Liꞈ hpu g'aw k'oꞈ e maˇ lo, awˬ lawn nehˉ g'aw laˬ e teˇ maˇ hk'e k'oˆ maˍ gaˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ aꞈ kaˉ lawˇ naˉ hk'e awˬ chi geh leh aꞈ kaˉ kaꞈ awˬ ce. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, teˇ htawˇ nehˉ a bawˬ, yawˇ aꞈ kaˉ kawˆ gaˇ tuˬ yawˇ henˇ laˬ ce, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te ngawˬ ce yaˇ leh, hk'e maˇ hkawˇ te maˇ g'a. Hk'e te leh, chaw awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ mawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ pawehˇ laˬ maˇ hpehꞈ k'o leh dawˇ caˉ hkeh k'aw leh baˬ piˇ ve yaˇ. Hk'e te leh, yawˇ caˉ hkeh ve mawˇ ciˇ ve leh, chi ve ve leh te yaˇ mehˍ. G'aw shuˉ ve leh te, hk'e liˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yaˇ, taˇ ca hpehˇ g'aw ciˇ laˬ leh ngaˬ g'aw hk'aˬ chehˇ a taˇ ca hpehˇ g'aw leh, naˉ lo g'aw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ shaˉ ceh g'aw chehˇ ve yaˇ. Yawˇ aꞈ g'aw shuˉ ve leh te awˬ g'aˇ piˇ ve leh te teˇ htawˇ htawˇ hpehˇ hk'a laˬ ve leh te, hk'e liˇ naˉ ve hpaˇ awˬ g'aˇ piˇ ma taˇ hpehˇ taˇ hpehˇ mehˍ leh k'oˆ leh, shaˉ ceh yawˇ liˇ g'aw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ yeˇ hkanˍ leh, naˉ lo tcuhˉ ciˇ laˬ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'a nehˉ a laˇ suh liˇ yeˇ hkanˍ leh, g'aw shehˍ hpaˇ awˬ leh ve oˇ ve hpaˇ g'a k'oˆ ve sheˍ ce. Yaˇ nyi a nyi, Aˍdanˍ Iˉvaˆ haꞈ ceˇ leh, Aˍdanˍ Iˉvaˆ yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, a nyi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ce tawˇ a tuˬ maˇ shaˍ awˬ mehˍ. Venˇbaˆ awˬ hk'aˇ haꞈ a nyi, venˇbaˆ awˬ hk'aˇ lo ciˉ hpaˍ ce chaw mehˉ haw. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh k'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ laˇ taˍ hk'aw ce, awˬ hk'aˇ hk'aw ngaˬ nyi chehˇ yaˇ. Hk'e te pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi haꞈ hk'a nehˉ yawˇ a nyi liˇ ka tiꞈ yeˬ hk'aw lo g'awˬ ciˇ laˬ leh, yawˇ liˇ ka tiꞈ yeˬ hk'aw lo g'awˇ sheˍ mehˉ ve, venˇbaˆ sheˍ hk'aw lo bon tuˬ haꞈ yaˇ awˬ leh chi hk'e k'oˆ leh, awˬ hk'e peꞈ taˍ gaˇ ve yaˇ. Hk'e te dawˇ maˇ sheˍ. Kaˇ k'ai ve kaꞈ chi leh k'awꞈ hk'aˇ te liꞈ hpu g'aw yeˬ k'oˆ yeˬ. A shu liˇ miˬguiˬ htaˇ lo chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ leh, chaw chehˇ naˉ kuˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ kaˇ k'ai nawˬ ve lo hkawꞈ a ceh geh pehˍ ve leh k'oˆ ve g'a geh chehˇ aw. Nawˬ ve yehˬ hk'aw liˇ a ceh laˇ leh nyiˇ pehˍ leh k'oˆ ve g'a geh chehˇ aw. Yaˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ce k'oˆ law le. Ngaˬ haꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ leh hk'a k'oˆ chehˇ ve chaw lehˉ lehˉ vaˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a geh aw mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ te chaw teˇ g'aˇ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a geh sheˍ aw leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ. Hk'e te leh le, yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ te yaˇ awˬ nehˬ leh laˬ geh maˇ dawˇ leh laˬ kaˇ k'ai geh taw chehˇ geh pehˍ leh, yawˇ haꞈ k'aˉ ve mehˍ. Mehˉ ve yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chaw hk'e taw leh chehˇ g'a taw leh teˇ g'aˇ leh laˬ awˬ mawˇ te maˇ leh laˬ. Cawˬ chehˇ ve hehˉ k'awꞈ te hehˉ hkawˇ te chehˇ leh gaˇ ve haꞈ k'aˉ leh yuˬ k'awꞈ leh hk'e liˇ yaˇ nyi yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ tehꞈ laˬ tuˬ mehˍ. Miˬguiˬ htaˇ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ shaꞈ teꞈ taˍ mehˍ. Ngaˬ ve a loˍ haꞈ te leh ngaˬ hk'aˇ nawˬ g'a e cawˬ mehˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a geh aw leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ. Yaˇ nyi a nyi gu yehˇ lu k'ai ce, hpu tanˇ hteh hpu sehˇ teˇ chi hpu teˇ hpu ke ce, liꞈ hkawˇ kaꞈ leh shu mawˇ shaꞈ htuˇ te bon maˍ leh mvuhˇ leh miˇ leh shu na shaꞈ htuˇ te g'a ce, hk'a peu-eˬ leh, leh leh hpaˍ miˬ te leh kanˉ ce ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a geh leh chi laˬ ve ve, awˬ bon a tuˬ cawˬ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma chi miˬ shaw g'a ve leh, nawˬ uˉ peˍ chehˇ leh te g'a caˇ shaˍ dawˇ shaˍ te leh laˇ k'awꞈ pehˉ laˇ leh hk'e htawˇ k'o teˇ te laˬ leh, caˇ tuˬ liˇ shu mawˇ k'o hk'aw yuˬ e kehˬ, biˇ dawˇ tuˬ liˇ mawˇ k'o hk'aw chiˇ ve kehˬ leh, a htoꞈ liˇ g'a caˇ chehˇ liˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ bon shu nawˬ bon ngaˬ bon te chaw leh awˬ bon maˇ cawˬ ce. Hk'e te leh Yeˍsuˆ k'oˆ ce, ngaˬ haꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ leh hk'a k'oˆ ce chaw lehˉ lehˉ vaˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a geh tuˬ mehˍ awˬ mehˍ. Ngaˬ ve a loˍ haꞈ te leh ngaˬ hkawˇ na e chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve mvuhˇ naw ma lo g'a k'ai k'o, chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ lo shaw chi laˬ a ve naˬ le k'oˆ piˇ maˇ le leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇ lo maˇ g'a geh tuˬ teˇ hpaˍ a htoꞈ tawˍ chiˇ laˬ a leh naˬ, hk'aˬ lo g'awˬ ca geh laˬ a leh naˬ, a htoꞈ haꞈ pa taw leh maˇ g'a geh naˬ, liꞈ hpu te piˇ maˇ ve leh, chi ve ca te taˍ ve chi ve awˬ hk'aw lo piˇ maˇ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka laˇ ma maˇ heˆ maˇ 12 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ te laˇ. Teˇ moˍ, chaw teˇ moˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a geh ve chaw teˇ moˍ g'awˬ lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ laˇ leh maˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ suhˉ sheˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬ heh jaˇ te lo sheˍ jaˇ pa taw, miˬ hk'aw maˇ geh yaˇ pa taw ngaˬ laˇ leh htawˇ caˇ ve hk'aw ca shuˍ, ngaˬ leh shu bon hkawˇ maˍ paˍ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve, nawˬ ve ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ maˇ g'a leh, nyi ma heh jaˇ yaˇ pa taw, shu k'oˆ sheˍ hkawˇ maˇ na yaˇ pa taw, bon hkawˇ shiˍ hkawˇ haꞈ yuˬ maˇ g'a pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a geh ve teˇ moˍ cawˬ chi laˬ a yuˬ mehˍ. Shiˍ gaˇ ve chi ve yaˇ. Yaˇ nyi hk'e a maˇ yuˬ leh k'o, yaˇ maˇ te teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a-o yaꞈ taˇ ca k'oˆ lo, chi ve k'awꞈ chehˇ laˬ a yuˬ yaˇ-oˬ. Kuˉ liˇ, kuˉ baˆ daˇ leh-oˬ, hk'aˬ miˉ hkawˇ kuˉ liˇ, kuˉ baˆ daˇ leh-oˬ, shu yehˬ leh-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ te yawˇ hk'aˇ nawˬ na nawˬ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a geh tuˬ, a tuˬ teˇ nyi saˍ laꞈ g'awˬ shiˍ k'oˆ ve, bon hkawˇ ca maˍ ve awˬ laˇ ve leh k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca na-e, ca na-e ve ce taˇ te mehˍ. Bon hkawˇ awˬ taˇ haꞈ yuˬ leh taˇ te leh, hk'e liˇ chaw ve haꞈ G'uiˬsha yawˇ biˇ mawˬ leh G'uiˬsha yawˇ te viˉ tuˬ chaw leh G'uiˬsha yawˇ haꞈ liˇ yuˬ laˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ te chehˇ ve maˇ peuˬ-oˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lo ngaˬ liˇ chaw yaˇ nehˬ hpehˇ chehˇ yaˇ-oˬ, yaˇ paˍ nehˬ 17 hk'aw hpehˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui ngaˬ paˍ liˇ bon yehˬ lo maˇ k'ai yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ ngaˬ hui hk'e htaꞈ kanˉ ca hk'awˇ tuˬ ve mehˍ. Maˇ lo meh tcuh teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, ngaˬ kanˉ ceh tuˬ g'uˇ e leh, iˉ awˬ iˉ chehˇ yaˇ-oˬ, dawˇ mawˇ ve chaw yaˇ le chaw yaˇ, ngaˬ hui paˍ liˇ maˇ shiˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ hk'e te leh hk'e ngaˬ kanˉ hk'awˇ ngaˬ kanˉ hk'awˇ tuˬ leh hk'e chehˇ yaˇ-oˬ, teˇ tcuh te yaˇ maˬ. Hk'e te hk'e leh ngaˬ bon yehˬ lo k'ai tuˬ gaˬ tuˬ te leh, kaˇ laˇ ve yaˇ lo leh hk'e ve, chaw ve teˇ hpaˍ yaˇ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo liˇ maˇ jaˇ sheˍ-oˬ. A lo, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ ngaˬ dawˇ yehˬ-oˬ. Every corner bon yehˬ leh te leh leh, cuˬ liˇ bon yehˬ, ngaˬ liˇ bon yehˬ, ngaˬ liˇ bon yehˬ leh te leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ maˇ cawˬ dawˇ maˇ ca yaˇ lawˬ leh, Liꞈ hpu awˬ daˇ ngawˬ sheˍ. Liꞈ hpu haꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ daˇ ngawˬ sheˍ. Maˇ cuˇ leh tawˇ hkawˇ maˇ na leh bon yehˬ lo maˇ k'ai leh Liꞈ hpu maˇ ngawˬ leh maˇ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ, hawˉ k'oˆ jaˇ, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ htaˇ lo hk'a hpehꞈ vaˇ cawˬ leh, chi teˇ moˍ liˇ k'o naˉ awˬ hk'aw geh ve yaˇ-oˬ. Shaˍ hkiˆ shaˍ caˉ te tuˬ maˇ loˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ yonˍ ve, bon hkawˇ maˇ heˆ teˇ yanˇ htaˇ maˇ na leh, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ geh leh ngaˬ hkawˇ maˇ na ve, k'o naˉ awˬ hk'aw geh tuˬ, naˉ te moˍ shu la ve-oˬ leh, neˇ moˍ teˇ moˍ haꞈ, neˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chi laˬ lo leh k'oˆ ve, ca leh k'o mawˬ, Maꞈhtehˍ liˇ ka naˉ, Luˉkaꞈ liˇ ka naˉ maˇ heˆ maˇ ka naˉ leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hawˉ meh te lu chi hi chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'uˇ chi yaˇ lehˬ, hawˉ meh te lu chi hi teˇ hpaˍ g'awˬ, aꞈ kaˉ saˍ laˇ chehˇ yaˇ pa taw leh, shehˇ shiˍ hk'aw lo hawˉ meh g'awˬ hi tawˇ shiˍ yaˇ g'uˇ chi yaˇ, awˬ yehˬ ve tawˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yeˬ tawˇ leh, yaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, miˇ saˍ maˇ na yaˇ pa taw guˇ ve hkehˉ ve yaˇ g'uˇ chi yaˇ, guˇ ve hkehˉ ve yaˇ pa taw leh awˬ shiˍ maˇ g'a, awˬ nu maˇ g'a leh, maˇ g'a sheˍ. Hk'e ve chi ve teˇ moˍ neˇ moˍ teˇ moˍ g'awˬ aˬ htoꞈ haꞈ k'oˆ gaˇ le ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ yaw yanˇ awˬ hk'aw lo, beˇ shiˍ lawˇ shiˍ haꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh bon yehˬ lo k'ai leh chi baˬ a yehˬ pa taw mvuhˇ naw hk'aw geh ve te yaˇ meh. Dawˇ nawˇ laˬ. Teˇ nyi hpehˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ meh maˬ ce. Nyiˇ nyi hpehˇ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ meh maˬ. Teˇ nyi leh suhˉ ceh maˇ yeˬ haw, hk'a laˬ ce. Nyiˇ nyi leh suhˉ ceh maˇ yeˬ haw, chaw yaˇ cawˬ haw. Yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ htaˇ lo nawˬ ca-oˬ mawˬ. Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ liˇ ca na mawˬ, a shu liˇ ca na mawˬ. Oˇ, awˬ peˍ htaˇ ve ngaˬ liˇ Sunday school k'ai yaˇ, ngaˬ liˇ lehˬ, shu te leh hk'a nehˬ Sunday school maˬ yaˇ hk'e liˇ yaˇ nyi ngaˬ g'uˇ yeˬ mehˍ. G'uˇ lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh geh leh, saˍ laꞈ hpu taˇ shawˍ leh hkawˇ caˇ leh yawˇ ve lo yuˬ yehˬ yuˬ pa taw ngaˬ bon maˇ te hpehꞈ ve, hpu shi chi ve yuˬ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo beˇ ve lawˇ yeˬ nyi ma k'awꞈ laˇ pa taw, yaˇ nyi yawˇ bon yehˬ lo maˇ k'ai, Yeˍsuˆ maˇ yuˬ leh hpu maˇ cuˇ hpehꞈ ve ce. Chi ve neˇ moˍ teˇ moˍ chi ve pa taw leh mvuhˇ naw hk'aw geh laˬ ce yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo cawˬ yaˇ-oˬ, yaˇ nyi chi ve lehˬ, kanˉ te chehˇ yaw yanˇ awˬ hk'aw lo ca ngawˬ yaˇ pa taw, saˍ laꞈ te luˇ, saˍ laꞈ te yaˇ yaˇ pa taw, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve leh ve chi chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e ve, laiˬ ceˇ laiˉ yaꞈ shu te ve maˇ te ve maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˇ k'o nawˬ dawˇ leh ve teˇ hpaˍ cawˬ. Chi ve teˇ hpaˍ liˇ yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yeˬ, yuˬ piˇ sheˍ, bon te piˇ sheˍ, awˬ yiˇ yiˇ ve sheˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve sheˍ, na g'a ve sheˍ, hk'e liˇ yaˇ nyi yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ beˇ sheˍ lawˇ sheˍ g'a hkanˍ pa taw, chi baˬ leh ve sheˍ, chi neˇ moˍ teˇ moˍ liˇ mvuhˇ naw hk'aw lo geh ve sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ shiˍ maˇ g'a, maˇ caˇ leh chaw hk'e te leh chi laˬ ve yaˇ-oˬ. Leh hk'e ve chi ve teˇ maˇ nyi dawˇ mawˇ teˇ yanˇ htaˇ liˇ miˬguiˬ htaˇ lo ca ngawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ piˇ yeˬ leh, oˇ htaˇ lo te laˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ hkawehˇ shu chaw cawˬ k'oˆ yeˬ law le. Ngaˬ geh kaˇ laˇ pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ laˇ teˇ yeˬ, teˇ g'aˇ gaˇ leh yawˇ kawˇ lawˬ maˇ, ve kanˉ te yaˇ leh hk'e kawˇ baˇ pehˍ maˬ taˇ maˇ nawˬ. Hk'e te shu shiˍ ve ca k'awꞈ mawˬ yaˇ yawˇ cawˬ to bawˇ leh kanˉ te teˇ yaˇ ce. Hk'e te yuˬ tawˇ pehˍ yaˇ, kanˉ te yaˇ yuˬ faˉ te yaˇ, ve leh ve hk'e te yeˬ maˇ te yaˇ maˬ. Ngaˬ geh liˇ tcuh taw bawˇ yeˬ kehˬ sha, tcuh taw leh kanˉ te yeˬ kehˬ sha teˇ hpaˍ kehˬ sha ve, yaꞈ nyi caˇ yeˬ kehˬ sha maˇ te yaˇ. Hk'aˬ miˬ chi miˬ lo liˇ hk'e hkawehˇ shu hk'e le maˇ cawˬ haw hk'e awˬ bon bawˇ leh hk'e faˉ te g'a yaˇ teˇ ceuˬ ve shu kuˉ laˬ yaˇ. Ve hk'e te leh te ngawˬ yeˬ awˬ lawn ve hpaˇ ve tawˇ ve daˇ ngawˬ yeˬ hkawehˇ te leh k'oˆ ve, Yawˇ Texas lo saˍ laꞈ teˇ saˉ ngaˇ hk'aw te laˬ leh k'oˆ a yoˬ ceˇ. Hk'e te yaˇ miˇ bon geh chehˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ geh leh, maˇ geh. Hk'e te lawˬ leh k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, why chi mi leh, awˬ maˇ yawˇ hk'aˬ yaˇ te, yawˇ maˇ hk'aˬ yaˇ te, shu hk'aˬ yaˇ te. Hk'e te leh te maˇ g'a te leh yawˇ k'oˆ ve, yawˇ liꞈ hpu shaw shiˍ caˇ gu g'aw g'a caˇ kehˬ le, ngaˬ yawˇ k'oˆ ve, maˇ te le, daˇ la leh dawˇ leh, hk'e te leh jaˇ leh yawˇ maˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve le, chi hk'e te chaw yaˇ leh, ve shiˍ lawˇ yaˇ g'a hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ ce ve lehˬ, te chehˇ le le, te chehˇ le, hk'e te leh nawˬ lehˬ guˇ ve law ceˇ leh, sehˉ moˍ teˇ moˍ maˇ oˇ, ka naˉ leh awˬ leh awˬ hk'aw lo mawˬ, a cuˇ te awˬ hk'aw lo che ce awˬ zuhˇ g'awˬ leh yiˇ a ce yaˇ-oˬ. Yiˇ a leh, leh ve yaꞈ a ce yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ hk'e maˇ ceh yaꞈ maˇ g'a-oˬ, a cuˇ te le g'uˇ ve, a cuˇ te g'uˇ yehˬ, a cuˇ te g'uˇ yehˬ mawˬ, sawˉ leh maˍ taˉ-oˬ mehˍ. A cuˇ g'uˇ yehˬ-oˬ, ngaˬ ve te kaꞈ ve uˉ loꞈ ji leh, keˬ peˬ leh, hk'e te nawˬ naˆ te kaꞈ nawˬ uˉ loꞈ la, naˆ uˉ te kaꞈ nawˬ maˇ loꞈ la leh chi hk'e te leh hk'aˬ maˍ taˇ leh kaꞈ, awˬ kuˬ heˆ leh awˬ hk'aw chi hk'e te leh chehˇ chehˇ yaˇ a cuˇ te g'uˇ yehˬ-oˬ hk'e. Hk'e mehˍ, naˆ ve hpaˇ chaweh te leh, a shu miˇ hk'aˇ yiˍ liˇ miˇ hk'aˇ k'awꞈ naˍ taˉ yoˬ, nawˬ liˇ tawˇ ve miˇ hk'aˇ k'awꞈ naˍ k'ai la naˍ, yaˇ nyi chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ a hk'e, a cuˇ te hk'aw, che ce chaw teˇ hpaˍ awˬ a htoꞈ a shuˍ le ve teˇ yanˇ htaˇ leh, yiˍ laˇ, yaꞈ leh kaꞈ cawˇ cawˇ geh leh naˆ a cuˇ teˇ chi ve hawˉ geh leh, guˇ ciˇ laˬ pa taw taˇ maˇ gaˇ pa taw, teˇ heˆ ve shiˍ leh leh, ve le suh ve le ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nyi dawˇ mawˬ tuˬ loˍ ve, a htoꞈ a kuˉ le leh kuˇ ve, teˇ maˇ, a cuˇ biˇ hawˉ chehˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'awˬ a htoꞈ a shuˍ le oˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chi g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ haꞈ chi baˬ a ve yaˇ-oˬ. Awˬ mvuhˇ maˇ suh la, awˬ hpawˇ mawˇ suh la, nawˬ loꞈ juˇ daꞈ leh hkawˉ ve la, teˇ ceuˬ cehˬ ca hpehˇ la, mehˉ ve hpu shi hpu neh duˇ ke laˬ Yeˍsuˆ laˇ hkawˉ ve la leh, ca hk'aˇ k'o ca k'awˇ hpawˇ leh hk'e mawˬ leh yuˬ shiˍ le cawˬ leh, hk'e te la, mehˉ ve a htoꞈ pa taw la, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ, nawˬ htoꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve cawˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, bon chi ve haꞈ leh chi ve tawˇ hkawˇ chi baˬ a yeˬ pa taw leh chi ve teˇ moˍ le, shonˇ ve te yaˇ-oˬ leh maˇ g'a maˇ g'a hpehˇ ve te yaˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chi gaˇ le yuˬ ciˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ shiˍ g'uˇ yeˬ ve g'awˬ, hk'a shaˍ shaˍ g'uˇ yeˬ mehˍ a. Nyi ma teˇ maˇ paw sha chi haꞈ g'a hpuˇ yeˬ pa taw, paw sha jaˇ yaˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi baˬ a ve te yaˇ-oˬ. Paw sha ve teˇ ceuˬ, hpu shi paw sha ve, hpu hk'a pehˇ cawˇ ve ve, laˇ k'awꞈ te leh, maˍ kaˉ tuˬ hawˉ hk'aw leh ceh te mi laˬ leh, chaw yeˬ nyi ma dawˇ yeˬ lawˇ leh, te ngaw hehˉ, awˬ hk'aˇ te ngaw hehˉ, ngaˬ naˉ ve k'ai ve le g'a k'ai maˇ laˇ. A nehˬ nawˇ naˉ ve nyi ve g'a nyi ve maˇ laˇ te ngaw hehˉ. A hk'aˇ liˇ ngaˬ hk'aˬ nyi nyi liˇ hkawˇ laˇ ka la ve le g'a laˇ ka maˇ laˇ. Chi hk'e te leh hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ dawˇ leh hk'e yawˇ kawˇ kawˇ nawˬ nyi ma dawˇ yeˬ leh, gaˇ yeˬ leh hk'e G'uiˬsha ha awˬ maˇ ca ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ chi baˬ leh hk'e te chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ. Hk'e pa taw chaw yaˇ hpu shi teˇ ceuˬ lehˬ, danger liˇ hpehꞈ yeˬ yaˇ. Hk'e te ve a nyi ve a sha awˬ hk'aw lo yeˬ shiˍ liˇ cawˬ yeˬ yaˇ. Paw sha yeˬ teˇ yanˇ htaˇ liˇ G'uiˬsha leˇ ve yeˬ ceˇ leh G'uiˬsha chi baˬ ve yeˬ ceˇ. Chi pa taw chi teˇ maˇ liˇ Laˇ huˍ yaˇ kanˉ te chehˇ yeˬ, caˇ ceh hpu shi ca chehˇ yeˬ leh, g'a tuˬ te chehˇ yeˬ, yaˇ nyi maˇ paw sha liˇ teˇ nyi paw sha naˍ liˇ maˇ shiˍ. Awˬ hk'e ve yaˇ geh ve, yaˇ nyi cuˬ lo ngaˬ bon maˍ laˬ sheˍ chi ve tawˇ hkawˇ dawˇ nawˇ mehˍ. Paw sha yeˬ teˇ yanˇ htaˇ liˇ, laˇ k'awꞈ chi hk'e te leh tawˇ chehˇ laˬ ve hkawˇ k'awꞈ paˍ kaˇ k'awꞈ taˇ te giˇ chehˇ mehˍ. Laˇ k'awꞈ chehˇ leh G'uiˬsha laˇ k'awꞈ htaˇ leh, yaˇ nyi ngaˬ paw sheˍ sha sheˍ g'a yaˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw kanˉ a leh hk'a gaˬ kanˉ g'a te k'ai lawˬ leh, nyi ma teˇ maˇ paw sha yeˬ g'uˇ yeˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ cawˇ le g'uˇ ve, nawˬ cuˇ yiˍ peˬ yaꞈ hk'a pehˇ g'aˇ g'a leh, scientist teˇ hpaˍ dawˇ lawˬ awˬ bawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve g'uˇ nawˬ nehˉ awˬ hk'aw lo g'a sheˍ teˇ maˇ le, nawˬ ve g'uˇ nawˬ nehˉ chi ve paw sha yeˬ, paw sha yeˬ chi teˇ maˇ geh yeˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha taˍ a yeˬ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ lawˬ mvuhˇ lawˬ nehˉ teˇ hpaˍ liˇ maˇ g'aw cawˬ yeˬ maˇ shiˍ maˇ shuˍ sha, ngaˬ ve shuˍ sha jaˇ liꞈ hpu a leh ceh ve scientist chi ve yuˬ taˇ ceh htaˇ, miˬguiˬ chi ve g'awˬ caˬ hkehˍ tcuhˉ ce lawˬ, caˬ hkehˍ tcuhˉ htaˇ lo a suhˉ ceh leh ca taˇ leh, a suhˉ yeˬ ve leh caˬ hkehˍ tcuhˉ chi ve htaˇ lo kaꞈ kaˇ leh suhˉ hpaˇ chi ve kiˇ leh, chi ve hpehꞈ ve leh awˬ miˇ awˬ miˇ miˬguiˬ chi hpehꞈ leh laiˉ ceuˬ laiˉ htaiˇ, laiˉ yaˇ geh pa taw miˬguiˬ chi hpehꞈ yaw oˇ yeˬ mehˍ. Scientist teˇ maˇ k'oˆ yeˬ leh, hk'e ve, a nyi a meh chehˇ laˬ ve caˬ hkehˍ tcuhˉ htaˇ lo chi hk'e te leh ciˇ hehˇ pa taw shu